Bokajan subdivision angkang Lakhijan Sukhanjan lapen Amarjan Garampani mate langkar oman towar kaselam ajam ke pathia menpen kaselam bom ke patang det pen sai ke klem kangton ko jok arniwang ta kachelenga raratum kisung pen jingtang nang lopasi birta longpon Birta kiripon long atengke SOPDG pen Mukhyamantri Unnoto Pakipat Nirman Achani sohinirang kare hini pening korake thoma pharman tangka sika kuti khre isi pathe konsi kilometer phoan sai ke klem ponje phan inut Golaghat district asor contractor Garin Sutia phan pajir ponlo laso tengpen kedamtang ni phai krener cap here cheklo Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Mominari dengpen ingpu ponlo Bonta isi kamang humi me alama bangki long e input det pen hithi roi malong pen sai ke klem ta chengpon phidlo la sojo penang arara tuma long pen ningkarong alam theta long ponlo bonta nona bangke lapukali dersi kedam tangjang mini phai kep arni malong pen labangso asai ke klem cheng hoyamat piniar ni an cheklojon pipleng ter phita klem bang dersi bikoklo Bangso towar kaselamji pura JCB kihut projok nona bangke rara tungka chelengja phan anta penang na kisung nang dokoklo Lapen kapa cheleng kisung chorkalisi munit akeng pen ke dam ke bang anta ke pega thai ka be pen kisung dolo athe ahut pen ke gari hi janta chetong nang kok la pusonta dokoklo Lasinon Prabjin pen contractor Garin Sutia bang labang soto vara long sai nang cheklem daprang ja phansi rapen tuning ripon jongsi kali pulotang te labang so sa anut kapre a contractor aphan kahodai thuja phansi kithe giding etong phan ka tuning ri pado ponthu Labenisi joy pen birta ke long pona tengke tovar asai ke klem bang chibi koksi contractor Garin Sutia bang Guwahati bills aphan loksi ka cheklem puta isi angkra pen birta longdun Bokajan penananterang Karbi Long Live